rau hmo no, mus rau cov ub pab thaj, mus rau cov niam cov txiv cov uas phooj cov ywg sawv daws. Yog li ntawd, thov txim tos thiab ua tsaug rau nej tuaj koom rau lub caij nyoog no. Yog li no lub sij hawm no kuv muab cov fim tso rau pab thaj Vam Ncuj yog tus uas ub pab thaj ua rau xyoo tag, tau plaub xyoo tag los no, nws ho pib nws cov qhab nab npuaj, seb nws ho muaj dab tsi no ces nws ho pib nws qhov uas lais kas mus rau peb na. Yog li thov uas npuaj teg txais tos ub pab thaj Ntxoov Vaj thiab Ntxoov Vaj Lis. Nyob zoo tus tsev tuab neeg, rau mej txhua leej txhua tus, hnub no zoo sab mej tuaj koom peb tooj mov es xa cov board of director los yog cov tais cov tshaj. Tus no kuv yog Ntxoov Vaj, zoo sab ntau na. Es txoj kev sib txhawb nqa, thov pw txug mej txhua leej txhua tus tsis hais cov coj noj coj ua qub, cov ua zoo ua sab, nam cov txiv, cov kwv cov tij, cov phooj cov ywg, cov muam, cov ntxhais, mej txhua leej txhua tus, mej tuaj koom peb. Tuaj plag no Nyab Paj mam lug txug no na, Nyab Paj busy es tsis tau lug txug, tab sis plaub tus, tias plaub tus office, yog tus president, vice president, hab tus secretary, treasurer, peb mam sib pauv. Qhov kws zoo sab tshaj plaws, wb khub nam txiv ntawm no, tus do Nyab Paj hab Uncle John, peb coj tej tsev tuab neeg Hmoob nyob Florida tau plaub xyoos no. Zoo sab mej cov kws txhawb nqa peb, mej cov muaj npe nyob Nplog Ntaj tid, qhov kws kuv ua tau plaub xyoos no, kuv kuj zoo sab has tas ua tau tej yam zoo rau Hmoob hab. Kuj tu sab has tas muaj cov tsis txawj xaav, muaj cov txawj xaav, peb ua tuab neeg nyob ces yeej muaj kev zam txim. Kuv xaav has rau sawv daws paub has tas thaum kuv yuav lug pib ua mas kuv has tas txawm pub kuv ua los kuv yuav ua, txawm tsis pub los kuv yuav ua. Sawv yaaj tuag tod kuv mus txug tod kuv twb tsis tau yog pab thas ntawd. Twb has kom kuv muab 100 dollar nyaj coj lug mus paab koom no lawm, koj yog pab thas. Muaj ib txha tuab neeg tsis txawj has lug, has saib tsis taug kuv, es kuv xaav tas mej puv qhov tseeb lawm, tas peb Hmoob txuj kev sib hlub zoo li cas. Hnub no kuv yuav qha mej yam kws kuv xaav kom peb sib hlub, yam kws kuv ntshaw. Qhov kuv ntshaw tshaj plaws yog kuv ntshaw kom peb Hmoob ib tug tuab neeg ib tug ncaim peb no ib qho quas paab 25 dollar los tsis vawj. Tab sis ho vawj rau qhov has tas peb ib tsev tuab neeg twg nyob hauv peb lub zog Florida no ib tug ncaim peb lawm, ib tug sib txhawb nqa. Kuv tau coj kuv lub zug, kuv lub zeem muag coj mus thov cov xib fwb. Peb lug noj mov nyob ua ke, twb puag xib fwb, peb xav nyob tau ua ke li hnub no. Xib fwb Ntxoov Huab los tuaj ntawd, xib fwb Zam Lis Thoj, xib fwb Twm Xeeb Yaj, cov coj noj coj ua, peb kuj tau lug nyob ua ke. Has txuj kev kws sib hlub xwb, txuj kev sib txhawb nqa Hmoob Florida. Qhov kws peb ua tau ntawd yog peb tsis muab coj lug saib koj lub tshaaj kuv lub tshaaj koj, peb ib tsev tuab neeg Hmoob xwb, peb xav sib paab tau. Yog li no hnub no kuv thov has qha rau mej has tas tej yam kws mej cov kws tau pab paab kuv lug na, mej cov kws ho rhuav rhuav kuv los Vaajtswv yuav foom koob hmoov rau mej os. Cov ho pab paab kuv tau Vaajtswv foom koob hmoov rau mej, ua tsaug rau mej txuj kev hlub. Peb ua tuab neeg nyob mas yeej muaj ib txuj kev kawm. Hnub no yog ib qho kev tuaj qha sawv daws kev kawm, kev txhawb nqa peb xav mus ib kauj ruam, peb txhob zam li yav ntuj thaum ub lawm ib txha tuab neeg es yus twb muaj kev nyuaj sab sab los yeej khaws ca nruab sab xwb no. Coj lug qha kag, kom sawv daws paub qhov tseeb kag. Peb nyob lub zog Florida no tau npaum no xyoo, mej puv los los vau, peb txuj kev sib hlub, sib paab, peb muaj noj sab peb caug luag ntxhi ntxhi. Qhov luj tshaj plaws yog peb sawv daws sib txhawb nqa. Qhov luj tshaj plaws yog kuv thov txug mej, mej paab kuv. Kuv vam txug mej, mej paab kuv, tab sis tsis muaj ib co tuab neeg hab os. Kuv tsaa kuv lub qhov ncauj thov kawg tas, koj paab peb lub noj tsab 30 xyoo no yom? Nws tseem hais rau kuv tas no. Tub Moob, peb Moob hab peb tsev tuab neeg, yog kuv hais rau no kawg rau kuv tus phab thaj kuv yeej tsis tuaj noj mov li na. Kuv lub ntsej muag kuv muab tso qhov twg? Tab sis ua caag tej zaum nws tsis paub xwb. Xaav kom tom ntej no tus phab thaj tshab lug ua koj, yog nws thov tsis txug mej caj le, thov txug mej yeej meem paab. Peb tuaj txug teb chaws no tau 40 xyoo na, tsim nyog peb paab lawm lauj, tsis paab lawm lauj, ob peb nyuag dos nyab kev sib txhawb nqa. Koj zaam txim kuv zaam txim koj, yog kuv tau tuaj thov koj lawm ces kuv yuav tsum tso rau peb txuj kev sib hlub. Xws li peb tau, kuv thaum kuv lug ua kuv muab has no, thov txim kuv yuav has lug no. Kuv tau coj ib phau ib lub blue label mus thov vauv Sean kag rau lub party Valentine na. Has tas thov muab lub Valentine tso rau peb Hmoob Florida ua fundraiser Florida. Tab sis tsis work, it happen. Ces peb sib zaam txim ces zaam li no. Peb sib qha sab, peb ca sab, yog peb ua rau koom haum ces peb sib paab na. Kuv xaav kom tom ntej no thov kom peb sib hlub tag. Hnub no kuv yuav los ua ib txuj kev kawm, ua ib txuj kev qha sawv dlawg. Peb yuav sib hlub, peb yuav sib zaam txim na. Ua dlaab tsi peb txhob zais peb lub sab, ua dlaab tsi peb qha peb tag tag. Kuv lug ua rau no kuv qha mej na. Sawv cev ntawm peb lub zog Florida, kuv tsis pub lub koom haum no ua ib lub political li. Hmoob Minnesota koom haum, txhua txhua lub koom haum tuaj kom kuv mus pab xu, kuv tas peb lub koom haum no tsuas support rau peb lub koom zog xwb. Kuv mus pab xu txhua qhov kuv tsis siv ib lub npi lab rau lub koom haum no li na. Twb vim yog tas tus tsab 30 ne, leej twg yuav los muab cov nyaj, muab nyaj los them tus tsab 30 yuav ua cas? Yus rov qab ntsib yus cov npoj rau kawm puas tsim nyog? Peb xav li muaj lub fundraising, lub caij lub nkoj ua lub spirit. Tom ntej no xav kom lub Valentine pub los tau hauv no ua Hmoob tug xwb. Kuv xav has li no rau sawv daws, peb sawv daws yuav tsum txawj sib hlub. Peb txhob zais sab, peb qha sab, kom peb sawv daws sib paub qhov no. Niaj hnub no peb muaj ib tug dlog kag los ib tug tuab neeg xiam kawg peb lub zog no ne, peb ua tau dab tsi? Peb ua tau lawm lauj, plaub xyoo los no, koom haum los mus ua zaub ua mov, tshawj peb lub tshawj los tuaj ua twb yam nkaus hab, ces ob hnub no yeej ua plaub pluag mov noj xwb. Yog kuv tau tsaa kuv lub qhov ncauj thov mej ces mej kuj tau paab, kuv ua tsaug mej cov paab yav tag los na. Tab sis tom ntej no tuaj yam nkaus hab. Peb txuj kev sib hlub, peb txuj kev sib txhawb, peb ua tuab neeg yeej muaj kev txhum. Kuv yeej ua muaj qhov txhum, tab sis ncu ntsoov, yog ua li cas peb qhab nab no kuv txhob tsis yuav ib tug laug nyob no li. Qhov tseeb lug ces yog cov laug ces yog lub zeb hu lawm, tau tam yus xwb, yus thov puab tug puab tau paab yus xwb. Mej pum lwm lub koom haum tau tsis sib hu. Cov laug nyob huv ces cov laug ua cov laug zaj xwb. Peb yog tua twm noj ces puab yog noj nyuj, sib hu. Peb ua las moos puab tsis pub ua las moos ces tsis sib hu. Hnub nuav kuv xav has rau mej, mej hab kuv peb laug ib yam, peb nyob ib lub zog peb yuav tsis sib ntxub, peb yuav sib hlub mus txug hnub kawg. Koj tuag kuv tuaj saib kuv, tuag koj tuaj saib kuv, peb txug peb tus hwj chim. Hnub no cas kuv ua tus lus has txaus rau mej, kom peb lub zog no txawj sib hlub mog. Tom ntej no tus pab thaj tshab no lug coj peb, thov kom siv peb tus tauv no mus. Tau peb xyoos tau lug, kuv tau thov nyaj rau sawv daws sponsor, thov mej cov no tuaj si, mej muaj npe nyob tim cov ntaub ntawv tid uas mej sawv daws tso mej cov kuv paab peb Hmoob Florida no peb tso, tsis yog kuv ua, yog mej sawv daws tuaj ua peb tug no. Tab sis xyoo tag nrho no kuv muab lub tswv yim hais li no tas, mej mus nrhav tooj rau teb chaws Amelikas los kuv xav peb lub Florida thawj yog thawj lub xwb ua tau li no. Kuv pum tau lawm tas peb cov nam cov txiv na peb muab peb cov me nyuam tshe tshe peb cov me nyuam no mej has tas puab ua laib xwb ua cuam xwb no na. Tab sis hnub no puab muaj me tub me nyuam 30 40 xyoo puab kuj tig rov qab los ua tuab neeg zoo hab puab paub hlub pej xeem hab. Ces kuv xav rau tus media tas xyoo no kuv pauv tus tswv yim li no, yog peb qha rau leej twg, yog leej twg paab nyaj tuaj rau peb no, them nyaj direct tuaj rau peb lub koom haum no ib yam li kws ib tug tuab neeg xiam es thov donation rau tuaj, xyoo no tuab neeg paab peb coob npaum li cas? Tsis tau thov leej twg lawm. Cov show ntawd mus kuj muaj tiam sis cov tuab neeg thiaj li xa nyaj rau qaum teb qaab teb tuaj li lawm. Nej puas pum ib lub koom haum luag cov xa nyaj tuaj qaab no mas? Qhov no yog ib qho qha rau sawv daws ua hauj lwm ncaj ncees ces luag kuj paab koj xwb. Qhov no yog qhov tseeb lug na. Cas yog tus ua daim, ib leej twg paab kag yog tus business ces muab nws daim tuab thab nws tus puab thaij kag tau tso puab tawm. Ces nws muab business, muab nws qhov business tso kag ces puab link kag nws tau. Puab yam nkaus peb yog advertising rau puab xwb. Wb zeem muag no vwj lawm na, wb zeem muag no yog lawm na. Naj nub no qaum teb qaab teb yog leej twg ua qhov nuav, peb Moob sawv tau tuaj rua. Peb yog thawj paab Moob ua nyob teb chaws Amelikas no. Peb yog thawj paab kws kuv has tas mej tas 60 tawm phaav tus tuab neeg saib peb hauv website. Has tas peb sawv daws paub tas peb yog leej twg. Cov teem yeeb daus tuaj hu no ntawd tseem kawm peb tus tswv yim tas yog ua cas cov doctor xab tuaj xauj lub tsev peb noj peb caug ntawm leej twg lub tswv yim. Tswv yim zoo, tswv yim ua rau sawv daws xwb. Peb txhob nrhav txoj kev corruption coj los ua rau peb lub tsev tuab neeg mas. Kuv lug ua tau 4 xyoos kuv tsis pum 1 dollar nyaj, kuv tsis tau tuav, kuv tsis mus los suav 1 dollar nyaj li. Tus treasury, every single event, everything, tus cov board director suav nyaj kuv tsis kov li na. Kuv mus rau mej suav nej tej nyaj no na. Kuv mus noj caj peb caug peb tsaug lub peb caug no kuv siv kuv nyaj xwb lawm. Has rau sawv daws paub has tas cov ncaj yog leej twg, kuv saib zoo yog dab tsi. Tiam sis kuv has tas cov lus no kuv has mas kuv has rau tas tam hnub no cas kuv has tag tib kuv no mus xwb os. Tib hnub lawm tod los peb lug sib hlub, peb txhob sib ntxub lawm, peb tso ua peb txoj kev kws peb nyob ua no peb tsis sib hlub xeeb na. Koj has tas kuv, koj ntse dua kuv, kuv ntse dua koj, peb tsis ua qhov ntawd na. Peb yuav tsum sib hlub moog. Cov business tuab yam nkaus, peb muaj business coob kawg nkaus tag, tab sis nws mas naj nub tuaj tso, yuav tuaj tso rau peb tas peb tsis tau lawm, ua cas tsis tau? Koj twb tsis paab peb es peb twb yog Moob ne. Peb lam muab order peb ne, tab sis muab order peb, peb sau ntawv rau koj lawm, peb sau thaiv xam rau koj lawm yog koj mus paab Amelikas. Peb mus ua ib lub party rau tom tej, peb mus muag cawv, peb mus yuav puab tej cawv puab haus puab tau nyaj xwb na. Cas peb tsis ua rau peb, peb yuav peb cov cawv rau tau nyaj rau peb koom haum no? Tej no yog peb txuj kev xaav, txuj no yog peb txuj kev hlub. Peb muaj cai mus thov 25 dollar tau tais nyuag tax, tais license hauv cawv na, lub tsev no na. Has rau sawv daws na, ua tsaug rau cov business kws txhawb txhawb peb, ua tsaug rau cov kws nam txiv, ua tsaug rau xib fwb, ua tsaug rau txwj laug, ua tsaug rau cov thaj ub pab tham kws mej txhawb sab lub koom haum no. Mej pum rau tas txuj kev no yog ib txuj kev zoo, peb tsis mus kawg qhov twg li lawm. Ua tuab neeg Hmoob ces yog kuv rhu cawv thov koj ces hauv cawv tawm pib ces koj paab kuv xwb os. Yog has lus paj pauj los has lus verbal, yog has lus los tig txhob kub lab li ho, txiv neej yawg na. Peb tsum coj peb tus cwj pwm zoo li ntawd. Peb has lus peb yuav tsum sib hlub. Hnub no kuv yuav has rau mej kom sawv daws paub has tas cov lus kuv has no cas txij kuv no mus xwb os. Tom ntej no tod peb sib ntsib sib tuav tes, sib ntsib sib hlub. Has tsis txhus ca le, tab sis thov tshem lub sab kws tsis ncaj ncees tawm na, es ua tuab lub sab xwb. Noj los sib hlub, haus los sib cev. Vim koj nyob kuv vaaj kuv tsev, kuv nyob koj vaaj koj tsev, peb nyob ua ke. Koj mus qaum teb los lawv tas koj puas paub tus no na? Kuv paub mas. Yus puas paub no yus hab yus twb tsis sib haum ne, yus tas kuv paub no los tsis ua cov hauj lwm no ntxiv na. Peb yuav tsum sib hlub xwb, peb yuav tsum sib txhawb nqa, koj zam txim kuv zam txim koj, peb txawm nyob tau ua ke. Kuv cov lus hnub no kuv has rau mej li no, kuv zoo sab has tas kuv quas puj na, yog ib tug nam tsev sab zoo, kuv txhawb lub koom haum no 100 percent. Kuv cov board director no na, muab 200 percent ua kag, ib khub nam txiv kuv yuav thov faj rau pab thas elected os. Tom ntej no txhua txhua tus ib khub nam txiv ntawm tus coj yog tsum sib paab tag tag, tsis yog leej nam yuav tso tus txiv tseg, tus txiv tso leej nam tseg, tso tus ob leeg ua ke tag nrho. Peb cov no ua tub yam li ntawd. Hnub no mej pum tus secretary tsis tuaj vim yog ob tug mus Minnesota lawm, peb paab tsis tau lub txus xwb. Ces li no hnub no peb muaj li cas los peb yuav pib li ntawd mus. Kuv xav ua sawv daws tsaug txuj kev sib hlub sib pab sib nqa nyob rau tus hnub no. Hnub no yog vim li cas koj xauj lub tsev no 2 xyoos dhau lug, kuv has rau Cib tas kuv xav nrhav lub fairground no ua peb caug, tab sis Cib tuaj noog puab tham tag ces has tas puab tham tso tseem nyob 5 xyoos. Tiam sis kuv lub sab tsis kheev kuv txhaj tawm, yog li yuav tsum tuaj, tsuas xauj kom tau lub tsev nyob xwb es kom peb Hmoob tau lub npe tas Hmoob, yuav tuaj xauj lub tsev no xwb ces Hmoob noj ua party ua tshoob ua kos los kom tau tag nrho lub tsev no. Kuv xav tuaj deposit lub tsev no, private, 2800, thaj av no nyuam qhuav pib ua. Lub thaj av no yog 501(c)3 ib yam peb xwb. Thaj av no puab muab, county muab free rau puab xwb. Tsis muaj dab tsi no, ua tsis tau noj, tab sis puab lub tswv yim zoo, lub tswv yim ntse. Puab has tas puab mam build txhua yam no ces nws build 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 ces nws no tej no thiaj li sawv, nws nyaj kuj tag nrho rau county lawm xwb. Ob xyoos tom ntej no lub koom haum 501(c)3 no non profit puab yuav take over thaj av no. Yog peb txawj sib hlub na, peb yuav siv tus tswv yim no kag tag lawm. 501(c)3 ces peb mus kom puab muab cov av ua tsis tau dab tsi rau peb ces ua tuab yam li no ntag. Kuv tseem thov kom cib volunteer nrhiav ib tug tuaj mus ua board director rau lub koom haum no, uas peb siv puab tus cwj pwm, peb kawm puab, seb peb puas muaj moo li no hab. Peb tau ib qho av uas peb Hmoob tuag. Nuav yog ib qho piv txwv, thaj av no ntawd pib 2800 lug. Ob xyoos sau no ntxiv ces puab own thaj av no. Li no hnub no kuv xav xav tas peb tuaj no, mej cov laug tuaj no kom mej pum tas mej muaj tshoob, muaj tub muaj nyab, tej zaum lub no yog ib qho rau mej. Lub tsev no xauj 815 dollar including insurance na. Yog ib qho zoo rau peb sawv daws. Thov tshaj nrog cov church txhua tus, thov tshaj rau mej txhua tus nam cov txiv tas yog mej muaj tub muaj nyab muaj ntxhais puas xav ua zaub mov noj no tom tag nrho, sab tom no los dlaab, qhov no including rau tag nrho tib si na. Li no hnub no kuv cov lus no kuv has lus xaus mej li no xwb, es kuv xav thov ua tsaug rau kuv tus nam tsev, ua tsaug koj kev hlub hab kuv ob tug tub kws mej paab kuv 100 percent. Tsis tau wb nyob ib hmos kaj ntug wb ua li no, vim yog txuj kev kws kuv tus coj no xwb. Koj ua ib leej nam, thov has rau koj tias kuv hlub koj, has koj paub tias kuv hlub koj hab kuv ua koj txuj kev kws kuv hab koj txhawb kuv. Puav leej txhua tus, yog yus tus nam tsev tsis txhawb yus, ua tsis tau ib sim neej. Yog yus tus nam tsev tsis ntaus phooj ywg rau txhua tus yeej tsis vawj li. Qhov no kuv tus nam tsev ua, tsis has cov ntseeg cov tsis ntseeg, tsis has Nplog tsis has, yus tus nam tsev yog tus txhawb yus xwb, yus lub zog sab ntuj. Yog yus tus nam tsev thaum los tas koj ua xwb koj ua koj no ces yus lub zog qaug. Kuv ua mej sawv daws tsaug, cov kws mej tau paab peb lug, cov mej tau paab plaub xyoos lug, txhua leej txhua tug, kws mej lug txhawb nqa peb, lug paab peb. Ua ntej tshaj plaws mas ua tsaug rau cov board of director kws mej tau txhawb kuv cov qub hab cov tshab na. Mej lub zog kws mej paab rau kuv, paab dlawb paab dlo kuv los ua tib yam li mej hab. Yeej tsis tau ib qho dab tsi lug rau peb siv ne, tab sis hnub no mej pum peb tas peb yog ib lub koom tag tag, koom kws pab Hmoob nyob Florida. Txuj kev peb txhawb nqa no yog txhawb peb tsev neeg xwb. Es kuv cov lus no tej zaum yuav sab ib ob tug tuab neeg tab sis mas peb sam txim no, has nrog no ces tag ua no xwb os. Kaj ntug tag kis peb ua neej ua tsaav ua kev ua txiv ua tub sib hlub mus, peb zam txim peb zam txim rau kuv, tsis yog cov ntseeg cov tsis ntseeg. Taug kev no tawm sab ntau ces mus has tas ua Ntxoov Vaj cov mus tab sis mas thov kom peb zam txim peb sib hlub. Tsis txhob muaj txuj kev sib ntxub hnub no mus. Hnub no kuv zoo sab na, mej cov board director, kuv has tas mej tas mej paab kuv tau npaum no xyoo, es kuv tsis muaj dab tsi rau mej. Cov kws sponsor los tuaj no kuv tseem tshuav ib co sponsor tsis tau muab ntawd hab. Kuv yuav hu mej lug xam mej qhov complete ua ntej thaum kuv lug mob nab thib rau paab tshab es puab yuav lug has lus rau peb seb puab yuav coj peb lub zeem muag tom ntej ua li cas. Es kuv thov ua mej sawv daws tsaug na, cov laug hab cov hluas hab cov nam cov txiv, mej cov txhua leej txhua tus kws txhawb txhawb kuv hnub no mej lub txuj kev ntshaw txuj kev hlub. Kuv ua tsis tau dab tsi rau mej los kuv xav tas plaub xyoos no mej pum tas peb mus ib kauj ruam lawm, kuv tsuas tsoo lub pob zeb mus tawg ib yaam xwb ces ya tus tshab rooj kom tshab sab tod rau peb tau noj na. Ua tsaug es kuv yuav mob no rau mej.